Aunke ku GMB a opta pa protestá, Minister di Salubridat Públiko i Deporte Dangui Oduber ta na altura di e preokupashonnan ku ta biba den su departamento. Sinembargo, for di komienso di gobernashon i durante di gobernashon a sinta ku sindikato SEPA i tambe algun trahadó. Segun e mandatario, a duna e departamento tur e atenshon nesesario pa asina kuminsá atendé ku e puntonan i e situashon di GKNB. Minister Dangui Oduber ta lamentá ku aunke ta trahando konhuntamente ku SEPA i e trahadornan, tòg ta opta di sali afó i protestá pa e mesun situashon ku ya kaba tin atenshon di gobièrnu i gobièrnu ta trahando riba tur e preokupashonnan ku tin. Un rato kier deal via di sindikato i e otro rato kier deal via di trahadó. Un di e preokupashonnan tabata ta ku tin bevorderingnan tranká, ku pa ocho aña no a wòrdu atendí ku nan. Nos a atendé ku kada bevordering individualmente, un pa un nos a atendé ku tur i segun mi nos ta up to date pasobra nos a manda vários korespondensia pa sepa i pone nan na altura kual ta e bevorderingnan ku nos ta atendiendo ku nan i si Tin bevordering ku ainda no wòrdu atendí pa nan informá nos pasobra e prosedura ta ku tin buska konseho na DRH o nos haña konseho nos ta bai ku e konseho di minister pa aprobá esaki. Un di otro preokupashonnan tabata ku nan no tin outo. Ocho aña largu nan no a haya outo pa por hasi nan trabou. Otro preokupashon tabata e personal protective equipment, e gear, e materialnan ku nan mester di dje pa por ehersé nan trabou manera debe ser. Nos a haya vários rekomendashon di World Health Organization, WHO, kiko mester hasi, kiko ta e normanan, kiko ta e preokupashonnan i kiko ta e prekoushonnan i kiko ta e materialnan ku e unit aki, GKMB, tin mester di dje pa asina por ehersé nan trabou. Segun e mandatario, ocho aña largo nan no a haña atenshon i awor e preokupashonnan ku nan tin ta válido. Un otro preokupashon tabata ku nan a hasi petishon pa un gevarentoeslag. Den nan opinion nan ta hasi un trabou peligroso ku nan ta kore risiko di haya enfermedatnan ku ta wòrdu transmití por medio di sangura ku nan ta atendé ku nan. Esaki tambe nos a atendé ku e preokupashon aki. Nos a manda pidi konseho pasobra nos a bisa nan ku sigur nos a habrí pa buska tur manera pa asina por koperá ku nan. Nos a buska konseho na Derha y lamentablemente e conseho den e caso aki no tawata uno positivo y e unico discusion cu a keda ta e gevarentoeslag cu manera mi a bisa Derha tin un conseho negativo y obviamente nos lo bay sinta na mesa cu Derha tambe pa splica kico ta e argumentonan kico ta e motibonan pakico nan a duna e conseho aki. Derha a menciona diferente motibonan. I obviamente nos lo mester wak ki posibilidat ta resta pa wak si nos por kumpli ku esaki. Segun e mandatario, tur e puntonan di preokupashonnan tabata bon kla na momento ku a reuní ku sindikato i tambe e trahadó ku despues di e reunion mester avisá e trahadornan esaki. E mandatario ta sinti ku e mensahe no ta yega debidamente. Si mi ta reuní ku SEPA, mi ta reuní ku e shopstuurnan, mi ta reuní ku algun trahadó, mi ta kere ku ta mas ku na su lugar ku e trahadónan aki ku ta reuní ku e minister ta transmití e informashon na tur e otro koleganan. Ami no tin ningun problema pa reuní ku e otro trahadónan, pero mi no ta kere ta e intenshon pa bo bai tene reunionnan ku kada unit di kada departamento. Si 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 esei lo ta e kaso, mi no ta kere pa aki tres aña ainda mi no ta kla. Si kada un trahadó ta pidi un atenshon individualmente, nos ta hopi leu efikas i ami, ter goede trouw, ami a kere ku tur e trahadónan aki ta wòrdu informá riba tur e desishonnan, tur e akshonnan konkreto ku ta wòrdu tumá pa resolvé tur nan problemanan. Pero atrobe si nos lo mester reuní ku e trahadónan pa bolbe splika nan loke, tur huntu, loke nos a splika sepa kaba, mi no lo tin problema. Pero sepa den e kaso aki ta representá e trahadónan, as a matter of fact, E grupo di trahadónan a manda nos un karta ku algun preokupashon. Nos a dirigí e karta na SEPA. Nos a bisa SEPA, por fabor, komuniká loke nos ta komuniká ku nan na e trahadónan. SEPA bira kontestá, No, bai dil ku trahadó. Ke men, un ratu bo ke dil via sindikato, un ratu bo ke dil via trahadó. Anto ora nan mester bisa nos tambe ku ken nos mester dil. Si ta ku trahadó nos tin ku dil, anto ora mi ta dil ku sindikato. Anto ora no bin bisa mi ku mi no ta duna sepa atenshon. Pasobra ora mi ta dil direktamente ku e grupo preokupá di trahadónan. Pero ora mi bai dil ku e grupo preokupá di trahadónan, sepa ta bisa no, mi ta duna nan atenshon. Ke men fiha un posishon kon bo kier pa mi dil ku GKNB si mi tin ku sinta na mesa ku e grupo preokupá ku no tin representante via nan sindikato. Obviamente nos ta mas ku habrí pa hasi esei pasobra nos ta hiba un gobernashon transparente, habrí i nos ta. kla pa skucha tur nan preokupashon i atendé tur e dolornan ku tin pa asina nos resolvé e problema pa tin trankilidat den e dins tambe. Esaki ta E Arubiano, bo website.